untuk tabangun Aceh, seubeutôi jih nyan ka lheueh lôn tuléh di dalam buku lôn. Pakriban untuk tabangun Aceh. Ya, jadi untuk nyan keuphon ilée, geutanyoe payah taundang ureuëng-ureuëng luwa nyan untuk investasi, jadi peugah investment keu Aceh. Dalam itu, ya, kerjasama untuk tabangun, maksud tapeugah modernisasi perikanan, peternakan, pertanian. Jadi, taundang ureuëng-ureuëng luwa nyan untuk dikerjasama ngon tanyoe, untuk dipeugét nyan miseue lagée pengawetan, peureukeuen, pengawetan, pengalengan nyan eungkot miseue. Dari eungkot nyan tu, ya, jadi maksud jih supaya jeuet keu bahan ekspor tanyoe dan treb itheun hana brok. Jadi hana teuboi. Artinya jeuet tapeugét peureukeuen cold storage miseue, pengawetan susu, pengawetan ubat-ubat, pabrik-pabrik ubat ayu peudong tanyoe di nanggroe tanyoe. Nyang meunan, nyan pabrik-pabrik jeuet taundang, pabrik-pabrik bang gapeue mantong, lagée peugah Cina inoe. Cina kan, maksud jih lagée pabrik-pabrik rayeuk, pabrik Nike, pabrik nyan, sepatu, macam-macam tu. Kadang-kadang mandum made in China. Nyan jeuet tacit taundang awaknyan untuk ijak u Aceh untuk jak bangun di nanggroe tanyoe meunan. Jadi nyoe teungoh tren lagée nyan. Jadi alhamdulillah. Ya, lheueh nyan, tabangun keudroe teuh deungon ada sumber daya alam tanyoe bunoe, minyeuk tanyoe, gas tanyoe, meuh tanyoe. Nyan, tabangunlah maksud jih nyang keuphon ilée, peureukeuen urat nadi perekonomian nyan na kheueh jalan ilée phon. Jalan raya, highway. Nyan musti tapeugét mandum highway mulai pesisir utara, pesisir selatan, nyang teumbôi crossing nyang beureukeuen utara selatan, maksud jih tapeugét tunnel-tunnel. Dan nyan di samping nyan tapeugét jalan-jalan tapui. Lheueh nyan pelabuhan-pelabuhan ta-upgrade tanyoe mandum. Nyan Sabang nyan leupah strategis nyan. Meunyoe tapeugét Sabang nyan tabangun deungon sép, mandum keubutuhan kapai, keubutuhan maksud jih, beuna kontainer, peureukeuen nyan, kren-kren rayeuk nyan. Lheueh nyan na peureukeuen dok-dok kapai, supaya nyan, peureukeuen kontainer, nyan mandum. Lagée nyan, nyan gét that, nyan maté Singapura, na mungken meunyoe tapeugét tanyoe gét. Karena mandum nyan lôn ka lôn duek Sabang, ka lôn kalon pakriban kapai lewat dum nyan dari Timu Teungoh, dari Red Sea nyan langsung keunan geutanyoe bak keunoe bak Laôt Selat Malaka tanyoe. Dan nyan Sabang nyan na kheueh pintoe geurbang tanyoe untuk peureukeuen kapai-kapai nyang jak u timu jiôh, Far East. Mandum musti tamong rot Sabang nyang meunan. Jadi payah tapeugét nyan nombor sa ilée phon. Nyang keudua, ubena nyan lagée miseue pelabuhan-pelabuhan tanyoe nyang na mandum nyang domestik, nyang mandum nyan, nyan tabuka keulayi, jadi beuleu nyan deungon leungkap deungon kren-kren nyang rayeuk. Inoe masalah jih pakon hana jitamong kapai karena hana persiapan. Hana le hotel, hana pelabuhan kontainer, hana kren nyang rayeuk. Sehingga awaknyan payah meunan. Jadi nyang keu nyan persiapan-persiapan nyan payah talengkapi mandum. Oke. Lheueh nyan jalan tapui, meusigoe deungon nyan meunoe, peureukeuen pusat tenaga listrik. Tapeugét bang, peureukeuen dam-dam, bendungan-bendungan nyang rayeuk-rayeuk nyang krueng tanyoe leupah le. Lheueh nyan lalu lintas ie lagée Holland jipeugét nyan mandum tamanfaatkan mandum. Insya Allah mandum maksud jih pelabuhan udara dan laén-laén mandum nyan ka lheueh lôn tuléh dalam saboh peureukeuen, kiban takheun artikel nyang mungkin 17 halaman. Insya Allah. Jadi mandum nyan akan dibangun. Insya Allah geutanyoe akan leubeh peureukeuen ék taimbangi, maksud jih lagée taikuti perkembangan ekonomi internasional. Insya Allah.